Na pijaci Bisera Alikadić. U ljeto bi se Mašo i njegova braća dizali rano i išli da beru borovnice. Mnogo bi ih nabrali. Stavili su ih u veliku plastičnu vreću, pa u ruksak. Mašo bi to natovario na leđa. Popeo se u autobus i otišao u grad, na pijacu. Tamo bi istresao svoje voće na tezgu i prodavao. Borovnice, slatke bobice, navali narode, vikao bi Mašo. Borovnice su skupe i Mašo bi dosta novaca zaradio. Tog dana na tezgi mu je ostalo još malo sočnih šumskih plodića, a imao je pun džep novaca. Izvadio je novčanice i počeo ih brojati. Brojao je, brojao i brojao. Jedan mali dječak izvukao je svoju ruku iz mamine i krenuo po pijaci. Mama to nije ni primijetila, jer je pričala s jednom svojom poznanicom. Po pijaci ne idu automobili, pa se nije plašila da će joj dijete nešto zgaziti. Dječak je prišao Mašinoj tezgi. Šakom je grabio bobice i stavljao ih u usta. Mašo je po ko zna koji put brojao zaradu, pa ništa nije vidio. Najednom se ču glas. Gdje mi je dijete? Mašo se trže. Plavi dječak, sav zamazan, stajao je pred njegovom tezgom. Svaka ti čast, momčino, reče Mašo. Dječak ga pogleda. Neka si se ti najeo, previše sam se zavrojao. Zaslužio si vala i koju paru. I Mašo dade dječaku zveckavih novaca. Mališanih stavi u džep. Dotrča dječakova majka. Šta je bilo? Upita ona. Ništa, nasmija se Mašo. Snebivajući se, majka je odvela sinčića na česmu da ga umije. Oko njih su se raspršivale vodene kapljice. Na suncu su blistale kao biseri. Pijaca se šarenila od voća, povrća i ljudi.